ケお前は俺にとっての新たな光だ。さあ来い、弟よ。現実 Quand je me tape, je les balade, sombrero. Plus connu sous le nom du sombrero. Akatsuki, t'es tous ses pros. J'aurais dû niquer mon rêve, mais j'ai toussé trop. On a tous les crocs. J'ai niqué tous les ros. J'ai compris tout très tôt. J'suis posté très haut sur le poteau. J'te montre comment j'terrasse. Shuriken Jutsu à ma terrasse. Au grec avec qui ça, mais j'mange sur place dedans, pas en terrasse. J'ai canné ma meuf, j'suis célibataire. En Genjutsu, j't'ai fait quitter la terre. Sans de Uchiha qui coule dans mes artères. J'ai niqué mon père, j'ai niqué ma mère. Sasuke, tu ne m'intéresses pas. Tu n'as pas assez de haine en toi. T'auras les mêmes yeux que moi ce jour-là, faudra que tu viennes me voir. Fais, négatif, tu t'accroches à la vie. Fais, négatif, tu t'accroches à la vie. Uchiha Itachi, on fait couler le sang sans se tâcher. Tous les autres clans sont tachés. Quand t'es devant moi, j'sais que t'as chaud. Sono Sharingan, Sono Sharingan, Sono Sharingan. No mai wa doko made miteru. Uchiha Itachi, Uchiha Itachi, Uchiha Itachi, Uchiha Itachi. Sono Sharingan, Sono Sharingan, Sono Sharingan. No mai wa doko made miteru. À 4 ans déjà sur le champ de bataille, formé depuis pour un coup d'état. Mes ennemis n'étaient pas de taille, j'allais mal finir dans tous les cas. À 12 pieds j'étais dans l'embout, le daron qui m'emboucane. Mentalement j'étais déjà à bout, les yeux des miens dans un bocal. À 13 ans en fit avec Obito, fallait faire un choix, y'a trop de mythos. 22 ans je revois mon frère, combat de pupille, on croise le fer. Sasuke tu ne m'intéresses pas, tu n'as pas assez de haine en toi. T'auras les mêmes yeux que moi ce jour-là, faudra que tu viennes me voir. Fais, négatif, tu t'accroches à la vie. Fais, négatif, tu t'accroches à la vie. Uchiha Itachi, on fait couler le sang sans se tâcher. Tous les autres clans sont tachés. Quand t'es devant moi, j'sais que t'as chaud. Sono Sharingan, Sono Sharingan, Sono Sharingan. No mai wa doko made miteru. Uchiha Itachi, Uchiha Itachi, Uchiha Itachi, Uchiha Itachi. Sono Sharingan, Sono Sharingan, Sono Sharingan. No mai wa doko made miteru. 許せ、サスケ。 La dernière fois je regardais l'épisode 248 de Naruto Shippuden et je me suis demandé, mais comment Minato a fait pour devenir le plus puissant Hokage de l'histoire? Et ben moi je vais te le dire. Je vais te raconter l'histoire que personne ne connaît, le genre de secret que l'on garde au village. Moi quand j'étais petit je voulais être Hokage, maintenant je rêve d'être Minato Namikaze. Ici tout le monde est fort mais c'est moi le senpai. Rappelle-toi que j'ai inventé le Rasengan. Raikage, Bisama, ramène qui tu veux, le gars il garde son crâne. J'ai laissé mourir Obito, mais je devais mettre fin à la guerre. Kakashi, Gaiden, Minato, Raiden, je suis le père de Naruto Shippuden. Bien aimé, tout le monde sait que t'es le boss. Wesh, compte sur moi je protège le village comme la vie de mon gosse. Hyundai mais tout le monde sait que t'es le boss. Wesh, compte sur moi je protège le village comme la vie de mon gosse. C'est un sort de pleine lune où tout était calme au village. Enfin juste avant que Kyuubi l'attaque, le seul shinobi à pouvoir nous sauver. Tout le monde sait que c'est l'Hokage numéro 4, aux côtés de sa femme pour l'accouchement de son fils. Minato est là donc tout va bien se passer. Pour gagner ce combat quelques kunai suffisent. Ma chérie je reviens, je vais tabasser l'homme masqué. T'as voulu toucher à ma femme, je sais pas quitter mais t'es mort. T'as voulu toucher à mon fils, hein, j't'attends dehors. Hyundai mais tout le monde sait que t'es le boss. Wesh, compte sur moi je protège le village comme la vie de mon gosse. Hyundai mais tout le monde sait que t'es le boss. Wesh, compte sur moi je protège le village comme la vie de mon gosse. Mon fils n'oublie jamais le nom de ton daron. Je te laisse du chakra si jamais tu te perds. Ta mère t'aimait fort, elle a donné sa vie. Et toi aussi un jour bah tu seras peut-être père. Technique parfaite, pas le temps de parler. Cap sur le dos et kunai gravé. Je crois que c'est mort, son âme est damnée. Le déplacement est instantané. J'suis dans l'espace-temps, j'déploie mon chakra dans la zone. J'suis dans l'espace-temps, Minato, l'éclair jaune. Hyundai mais tout le monde sait que t'es le boss. Wesh, compte sur moi j'protège le village comme la vie de mon gosse. Hyundai mais tout le monde sait que t'es le boss. Wesh, compte sur moi j'protège le village comme la vie de mon gosse. Hyundai mais tout le monde sait que t'es le boss. Wesh, compte sur moi j'protège le village comme la vie de mon gosse. Hyundai mais tout le monde sait que t'es le boss. Wesh, compte sur moi j'protège le village comme la vie de mon gosse. Eu sei que é você,
O demônio que governa o mundo, mas em honra ao nome e sangue de David Jones que carrego, eu juro que vou voltar aqui um dia. Se espalham os boatos pelo mar, eu não temo nem o próprio demônio. Reis ingovernáveis ao meu comando. Quero pagar pra ver quem feita os meus sonhos. Isso é um assalto a Deus, me passe o trono. As ondas não param de gritar, implorando o verdadeiro nome do legítimo rei desse mar. Sou o legado de David Jones, em minhas veias eu vou carregar. Ninguém para o sonho dos homens, resto do mundo eu vou me tornar. Se não for, então vai ser meu sangue. Aquele dia eu cruzei meu caminho com aquele gigante Harold. Lâminas cruzam e quando se tocam o céu se divide com poder. Você é forte, então me ajude a sair daqui, eu ordeno. Se fugirmos daqui juntos, vou atrás de você, um dia eu prometo. Gravaram meu nome em cartaz e botaram um preço na minha cabeça. Através do Dave Backfight, os piratas mais fortes da minha bandeira. Rindo aqui aterrado, gigante, chamava teu pai pro convite perfeito. Harold, venha ser meu companheiro. O rei do gigante, submisso do governo. O sangue de vocês não teme seres tão pequenos. Vou conquistar a Tinosul, isso vai ser só o começo. O meu próximo passo, vou ser o rei do mundo inteiro. Primeiro convite que eu fiz, e ele não escurrou. Pela segunda vez voltei aqui, o pensamento ainda não mudou. Nosso dominei, o meu plano então segue avante. Eu tenho duas lutas em mente e uma tem que estar na mão do gigante. O governo nunca vai aceitar os gigantes, pra eles vocês são só armas. Então se junte a mim pra conquistar a liberdade em uma batalha. Pera, uma idol do mar, imperatriz, jamais um sair do comando das curvas. Agora em rádio eu sou Billy. Todos agora querem ser seus clientes. Por aqui é proibido brigar, só sua Roger numa cidade diferente. Eu não temo nem o próprio demônio. Reis ingovernáveis ao meu comando. Quero pagar pra ver quem feita os meus sonhos. Isso é um assalto a Deus, me passe o trono. As ondas não param de gritar, implorando o verdadeiro nome do legítimo rei desse mar. Sou o legado de David Jones, em minhas veias eu vou carregar. Ninguém para o sonho dos homens, resto do mundo eu vou me tornar. Se eu for, então vai ser meu sangue. Tem a chance de ter espaço no governo. Já saquei, minha cabeça é o preço. Então tá disposto a me matar. Sem arranhões, mas eu estou ferido. Nunca mais irei chamar. Para o meu lábio não é mais meu amigo. Mano, se passa o governo decidiu tocar no que o mundo amava. Chacuiaco sequestrada no Vale de Deus, armando uma caçada. Os moradores da ilha serão caçados pelos celestiais. Meu filho e minha mulher estão lá e eu não posso deixá-los pegar jamais. Eu te falei antes.